Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх таварӗсене тӗрӗс паллӑ тытӑмра регистрацилеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх авӑн уйӑхӗнчен пуҫланать. 929 проектпа килӗшӳ тунӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 1021 проект пурнӑҫламалла. Тӗрлӗ тӑрӑхри 800 ытла спортсмен наградӑсен 39 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей первенстви иртет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саккуна пӑсса йӗркелекен промышленность продукцийӗн ҫаврӑнӑшне хирӗҫле ӗҫлекен республика комиссийӗн ларӑвне ирттерчӗ. Унта граждан институчӗсен пӗлтерӗшӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каларӗ. Агропромышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан предприятисен вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансене тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене паха та тутлӑ апатпа тивӗҫтермелли пирки те калаҫрӗҫ. Республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин ертӳҫи Игорь Кустарин тӗрӗслеве тухнине, чылай предприяти сертификаци ҫукки пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та кирлӗ документсем пулмасан вӗсене фальсификат тесе те йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫапах та саккун тӗлӗшӗнчи шӑйрӑксене якатма пулӑшма асӑннӑ пӗрлешӳ пур енчен те хатӗрри пулнине пӗлтерчӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская апат-ҫимӗҫ енӗпе ӗҫлекен предприятисене тӗрӗсленӗ чухне пахалӑхсӑр продукци шыраса илнӗ тӗслӗхсемпе паллаштарчӗ. Вӗсен йышӗнче Вӑрнарти сом завод, Ядринмолоко, Акконд, сӗт-ҫу кӑларакан предприятисем тата ҫӑкӑр-булка кӑларакан хӑш-пӗр пӗрлешӳсем тунӑ продукци пахалӑх тӗлӗшӗнчен тӗрӗслекенсене тивӗҫтермен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗрентӳ учрежденийӗсене Элӗк тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче вырӑнти райпосемпе 22 пӗлӳ ҫуртне вӗри апатпа тивӗҫтерес енӗпе пилотлӑ проект хута яни пирки сӑмах пуҫарчӗ. Малашне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисенче те паха тӗслӗхе сарас енӗпе тишкерӳллӗ ӗҫсем ирттерме хушрӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Инна Волкова республикӑри предприятисем тӗрӗс паллӑ тытӑмра регистрациленме пуҫланине палӑртрӗ. Авӑн уйӑхӗнчен алкогольсӗр шӗвексем, медицина хатӗрӗсене, электронлӑ сигаретсем кӑларакан пӗрлешӳсем, ача-пӑча апатланӑвӗ валли кӑларакан шывпа ӗҫлекенсен раштав уйӑхӗнчен путӑлкаллӑ шыва регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Федерацин ветеринари тата фитосанитари надзорӗн службин Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн пуҫлӑхне Меркурий тытӑм мӗнле ӗҫлени пирки те пӗлтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 1021 проект пурнӑҫламалла. Ӑна валли миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 980 миллион тенки республика хыснинчи укҫа. Ака уйӑхӗнче республика хыснинче улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак тата 167 проекта пурнӑҫлама май панӑ. Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен ҫитес ҫул халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ӗҫлет. Ял-хулара пурӑнакансем ҫулсерен ытларах ҫул ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Кӑҫал 434 вырӑнта автомобиль ҫулне йӗркене кӗртмелле. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене ҫӗнетесси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Ача-пӑча, спорт лапамӗсене хӑтлӑлатасси пирки те манмаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Кӑҫал ку енпе 73 вырӑнта ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. 929 проектпа килӗшӳ тунӑ та, ку палӑртнин 92 проценчӗ. Хаклашу вӑхӑтӗнче 51 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме май килнӗ. Ҫак хушма суйлав ирттерме май парать те. Муниципалитетсем кунпа усӑ курса тата 502 ҫӗнӗ проект тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче палӑртаҫҫӗ. Шел пулин те, палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтлӑ йӗркелеменни те пулкалать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлайман муниципалитетсене укҫа уйӑрнӑ чухне малашне ҫирӗпрех пулмаллине каларӗ. Енчен те проекта пурнӑҫлама хирӗҫленӗ тӗслӗхсем пулсан, пушшех те тимлӗрех пулмалла терӗ ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Пиллӗкмӗш-тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсемпе тӳлевсӗр ҫул ҫӳревсем ирттерме кӑҫал укҫа ытларах уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енӗн паллӑ вырӑнӗсене ҫитсе курма 6432 ача кӑмӑл тунӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ ачалӑх вунӑ ҫуллӑхӗнче палӑртнӑ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлассипе тимлекен канашӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта туризмпа ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен ача-пӑча турне йӗркелеме патшалӑхран субсиди илсе тӑрать. Ҫак укҫа тӑван тӑрӑхра кӑсӑклӑ ҫул ҫӳревсем ирттерме пулӑшать. Кӑҫал заявка чылай килнӗ. Вӗсенчен 5 пинӗшӗ пӗтӗмӗшле списока лекме пултарнӑ. 737-шӗ вара резервлӑ списокра, палӑртрӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче суйлав тапхӑрне тухнӑ пур ачана та ҫул ҫӳреве ҫитсе килме май туса парассине пӑхса тухмаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ку енӗпе ҫыхӑннӑ шутлав ӗҫӗсене хатӗрлесе пыма ыйтрӗ вӑл. Ҫак ларура нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал республикӑри 509 нумай ачаллӑ ҫемьене тата тӑлӑха юлнӑ 315 ачана пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме миллиард та 700 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Паянхи куна нумай ачаллӑ 32 мӑшӑра, ҫав шутра 6 тата ытларах ача-пӑчаллӑ 4 ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫитӗнӳ пӗрлехи вӑйпа килӗштерсе ӗҫленинче, пӗтӗмлетрӗ канашлӑва регион ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен яланах тараватлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансан уйрӑмах. Республикӑра пурӑнакансем правительствӑн ертӳлӗх команди сӑваплӑ ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне темиҫе хутчен те апат-ҫимӗҫ, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмалли таварсем тиесе йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем ҫула тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑслӑлӑх, вӗрентӳ тытӑмӗсенче те пӗрлехи проектсем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ун пирки Олег Николаев ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен тата Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗ ӑслӑлӑхра тата вӗрентӳ тытӑмӗнчи тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен 2023-2025 ҫула килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Нумаях пулмасть пӗрле сесси иртрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Осипенков вӑтам шкулне, унӑн картишне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех спорт лапамӗсене те тирпейлесшӗн. Бердянск районӗнчи шкулсемпе ача сачӗсенче вӑй хуракансен 18 ертӳҫи Чӑваш Енри ӗҫтешӗсен ӑсталӑхӗпе паллашнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров республикӑри вӗрентекенсен десанчӗ ҫитес вӑхӑтра Бердянск районне ҫитсе ӑсталӑх енчен аталанма ҫӗнӗлӗхсене алла илме Запорожье облаҫӗнчи ӗҫтешӗсене пулӑшасси пирки пӗлтерчӗ. Бердянск районӗнче пурӑнма, вӗренме кирлӗ условисене йӗркелес ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тимлӗхре тытать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отсеков, Павел Иритков. Иртнӗ ҫул ҫӗршывра тулли мар мобилизаци иртрӗ. Ун чухне Чӑваш Енрен те саппасра тӑракансем салтак тумне тӑхӑнчӗҫ. Чӗмпӗрте вӗреннӗ хыҫҫӑн вӗсем ятарлӑ ҫар операци пыракан вырӑна тухса кайрӗҫ. Паян кун та ентешсем унтах, ҫар тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Харсӑрлӑх кӑтартакансем чыс-хисепе те тивӗҫеҫҫӗ. Пичкери пӗр кашӑк тикӗт пӗтӗм пыла варалать теҫҫӗ. Паттӑрсен йышӗнче тивӗҫе пурнӑҫламаннисем те пур. Акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти арҫын та тулли мар мобилизаципе ҫар ретне тӑнӑ. Анчах иртнӗ ҫул чӳк уйӑхӗнче вӑл хӑй ирӗкӗпе ҫар чаҫӗнчен тухса кайнӑ, шырав вӑраха пынӑ. Йӗркене пӑсакана кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче тупнӑ, ӑна гарнизонӑн ҫар комендатурине илсе ҫитернӗ. Нумаях пулмасть ҫар сучӗ пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннине Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 337-мӗш статйипе айӑпланӑ. Халӗ арҫыннӑн 3 ҫул та 6 уйӑх колони поселенийӗнче пурӑнмалла. Ку йӗркесӗрлӗхшӗн 10 ҫул таран ирӗклӗх прависӗр хӑварма та пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен паттӑрлӑхне халалласа мемориал пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче юнкун пулас палӑк вырӑнне чул хурӗҫ. Ҫӗнӗ астӑвӑм вырӑнӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче уҫӑлӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем чи лайӑххисен шутӗнче. Ҫакна вӗсем «Вместе в цифровое будущее» конкурса хутшӑнса та ҫирӗплетрӗҫ. Журналистсен 12-мӗш ӑмӑртӑвӗнче ятарлӑ парнене тата тав хучӗсене пирӗн ӗҫтешсем тивӗҫрӗҫ. Ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвне регионти журналистсемпе блогерсене телекоммуникаци тытӑмӗн инноваци технологийӗсен ыйтӑвӗсемпе кӑсӑклантарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫак темӑсене телекӑларӑмсен продюсерӗ Юлия Важенина «Цифровой код» кӑларӑмра та ҫутатнӑ. Унӑн ӗҫне тӳресем ятарлӑ парнепе хакланӑ. Цифровизаципе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен Дмитрий Ковалевпа Инесса Потапова журналистсем те хӑйсен кӑларӑмӗсенче каласа параҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем вӗсен ӗҫӗсене те тимлӗхсӗр хӑварман. Ҫак кунсенче Шупашкарти Олимп стадионӗнче уйрӑмах хӗрӳ. Унта ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей первенстви иртет. Ӑмӑртӑва 16 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри 800 ытла спортсмен ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗччен хӑйӗн хӑвӑртлӑхне, ӑсталӑхне тата тӳсӗмлӗхне кӑтартать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен Раҫҫей первенстви халӑх асне кӗрсе юлӗ. Вӑл ҫӑмӑл атлетика историйӗнчи чи ҫамрӑккисен пӗрремӗш ӑмӑртӑвӗ шутланать. Хастар спортсменсем наградӑсен 39 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫӑмӑл атлетсем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсем 16 ҫултан кӗҫӗнрех. Ку ӑмӑртуна питӗ нумай халӑх килнӗ. 60 регионтан ытларах. Спортсменӗсем те чылай. Вӗсем 800 спортсмен ытла килнӗ. Пирӗн республика чысне 50 ытла ҫӑмӑл атлет хӳтӗлеҫҫӗ. Первенствӑра «Шиповки юных» 4 енлӗ ӑмӑртӑвӑн призерӗсем те вӑй виҫеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Мускаври Александр Головин, Курск облаҫӗнчи Екатерина Пискарева тата ыттисем те пур. Сикесси, чупасси, чӑрмавсем урлӑ чупасси пӗтӗм-пӗтӗм вид. Миҫе ҫӑмӑл атлетикӑра мӗн чухлӗ пирӗн пур видсем, пурте ҫавсем хутшӑнаҫҫӗ паян. Кӑҫал август пуҫламӑшӗнче Белоруссинче ҫавӑн пек питӗ пысӑк шайлӑ ӑмӑрту пулать, матч Россия-Беларусь. Ҫӗнтерекенсем ҫавӑнта хутшӑнаҫҫӗ. Спортсменсене хавхалантарас кӑмӑллисен стадиона ҫитме вӑхӑт пур-ха. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 9 сехет те 30 минутра тӑршшӗне сикес енӗпе ӑмӑртӗҫ хастарсем. Ҫак кунах сӑнӑ ывӑтакансен, чупакансен тата ҫӳллӗшне сиксе парӑнтаракансен кӑтартӑвӗсене те сӑнама пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов. Пульӑпа перессинче ӑна ҫитекен пулман. Вӑл тӗнче шайӗнче 6, Европӑра 7 рекорд ҫирӗплетнӗ. Сӑмах СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Александр Кедяров ҫинчен. Мухтавлӑ ентешӗн ҫитӗнӗвӗ халӑха паян та кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Александр Кедяров пек пулас текенсем пневматикӑллӑ хӗҫ-пӑшалтан тӗл перессипе йӗркеленӗ Чӑваш Республикин Кубокне хутшӑнчӗҫ. Унта вӗсем спорт легендинчен сӗнӳ-канаш та илме пултарчӗҫ. Хӑйӗн тӑрӑшулӑхӗпе мухтава тивӗҫнӗ ентеш Александр Кедяров халь Минск хулинче пурӑнать. Ҫуралса ӳснӗ тӑван тӑрӑхне Чӑваш Ене вӑл ҫулсеренех килме тӑрӑшать. Хальхинче Александр Петрович ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӳсӗмӗсене курма, вӗсене хавхалантарма та пултарчӗ. Шупашкарта шӑпах унӑн ячӗпе ирттерекен ӑмӑрту пырать. Чӑваш Республикин Кубокне 14 ҫултан пуҫласа 20 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗл перес ӑсталӑха вӗсем 2 кун кӑтартаҫҫӗ. Александр Кедяров мал ӗмӗтлӗ каччӑсемпе пикесене сӗнӳ-канаш та пачӗ. Тренер паракан хӑнӑхусене хӑвӑр ҫине ахаль ҫеҫ куҫармалла мар, кашни приема шухӑшласа ӑша хывмалла терӗ вӑл. Александр Петрович хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвне те аса илчӗ. Пермь тӑрӑхӗнчи ӑмӑртура вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Каярах вара салтакра хӑйӗн ӑсталӑхне туптанӑ. Хӗҫ-пӑшалтан пени дисциплинӑна хӑнӑхтарать, шухӑшлава аталантарать теҫҫӗ спортсменсем. Тӗслӗх кӑтартса пыракан ентешсем ҫумра пулни вара тӗллев патне хывакан ҫулпа ҫирӗп утма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.